Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalında Açıqlav programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Qırım Rusiye erkânına kirgeninden soñ üç yıl keçti. Endi yapılğan işler aqqında söz yürsetmek mülkün, elbette, bazı neticelerni de çıqarmaq mülkün. Amma qayd etmek kerek ki, çoqusı vatandaşlarımız o vaqialarnıñ tafsilâtlarını ve çoq şeylerni dos-doğru şekilde alâ daa bilmey. Elbette, o vaqialar subyektiv şekilde bizim diqqatımızğa taqdim etilgen edi. Bunı epimiz, elbette ki, añlaymız ki. Amma ne aytmaq mülkün? Bugünki künde bu vaqialar aqqında dos-doğru aytmaq kerek. Tafsilâtlarnı biz epimiz bilmek kerekmiz. O zamanları nasıl 2014 senesi baarde yüz bergen vaqialarnıñ episi inceliklerini bilmek içün biz bugün programmamıznıñ formatını biraz deñiştik. O vaqialarnıñ er bir künü nasıl olıp keçti ve, elbette ki, nasıl qararlarnen belgilendi, bu aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz. Ve studiyamızda bugün üç musafir. Bu Qurultay Qurultay delegatları, o vaqıtta Meclis azaları. İşte, bugün programmamıznıñ musafiri Remzi İlyasov, Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini, Ruslan Yakubov, Aqmescit rayon memuriyet başınıñ muavini ve Ayder Acimambetov, Qırım musulmanlar müftisiniñ mesüliyetli kâtibi. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Merhaba. Elbette ki, kerçekten de 2014 senede yüz bergen vaqialar, mına bu baardeki vaqialar, er bir künü bu ayrı bir tarihtır. Biz epimiz olarnı yahşı hatırlaymız, amma kerçekten de, aytqanım kibi, dos-doğru malümatnı az insanlar bile. Biz bugün bu aqqında söz yürsetmege ister edik ki, sizler ile, çünki bizge de çoq insanlar muracaat eteler, bazı bir suallerni bereler, amma biz cevaplarnı, elbette ki, bilmeymiz. Şunıñ içün biz bugün toplandıq ve mına başlayıq fevral 27 kününden. Mına biz uyandıq yañı bir devirde, öyle de aytmaq mümkün. Ve bilemiz ki, fevral 27 künü Meclis toplana. Nasıl qararlar alındı ve neler aqqında söz yürsetildi, Remzi bey? Çoq doğru aytasız, Leviza hanım. 27 fevralda saba saat altını keçkende, işte yedi ortasında telefon çalındı. Telefon alsam, ne oldı ya? Maña ayttılar, tez-tez Mecliste Şmidta ekige toplaşmağa, Jıtkova 40, bağışlañız, kene de men yalan aytmayım dep, bir böyle vaziyet, onıñ içün aqıl tanışmaya kerek Meclis azalarınen dep, işte, azırlayım, anda keldim men. Anda, işte, bizge böyle bir haber ayttılar, Qırım Yuqarı Şurasınıñ binasını zapt ettiler ve ükümetniñ binasını Kirova soqaqta zapt ettiler. Kimler zapt etti, kimse bilmey. Binasınıñ işte tepesinde işte Rusiyaniñ bayrağı ve ne eteyik dep işte anda bir aqıl tanıştıq biz. Birinciden bir qarar aldıq bir kereden milletke rica işte teklif işte özüñizni terbiyalı, tertipli alıp barmaq, provokatsiyalar çeşit türlü olur ve diqqatnen özüni tutıp, işte bir-birimizge tayanç etip, işte Meclis adından bir milletke bir muracaat olacaq işte. Bunı yapma. Ekinciden biz keliştik, böyle vaqialarda bir insan qonuşsun işte er keznen, bu insan Rifatnı biz sayladıq. İşte Rifat qonuşıp, soñ, nu, künde bekim saat üçte, men şimdiki aqlımda yoq, üçtemi, dörtte kene toplaşıp, vaziyetni ögrenip, işte nasıl qarar almağa kerek dep, işte böyle bir toplaşuvnı keçirdik biz. Ve soñ darğaltıq, işte özüm işimizni yaptıq. Men bilmeyim, belkim Ruslan bey qoşumça olacaqmı, olmaycaq, Arde bey de, olar da aytsınlar. Bu böyle kün başlandı. Menim künüm öyle başlandı, Meclis azalarınıñ künü böyle başlandı. Elbette, esas vazife bu er bir rayonda, er bir köyde olsun, qasabada böyle bir tınç vaziyetni saqlamaq, e? Çünki mına televizorlarnı baqıp biz kerçekten de mına böyle telükeli keyf, keyf er bir insanda edi. Mına bu stabil vaziyetni saqlamaq içün neler yapıldı mına, Ayder bey, rayonlarda? Elbette, milletke vaziyetni añlatmaq içün işte Meclis azaları, o vaqıt endi devletke kelgen insanlar farqlı vastalar ile muracaatlar yaptılar. Ve er kes öz evlerinde oturıp, ne narazılıq meydanlarğa çıqmağa bile yasaq şeyler oldı. Ve er kes, elbette, o vaqıt telükeler peyda olmaq mümkün edi o vaqıt. Millet televizor, televizor ögünden çoqsa ketmey edi, baqa-baqa ne olacaq, nasıl olacaq. O vaqıt daa çoq şey belli degil edi. Çünki belgisiz insanlar Yuqarı Şurada ve ükümette otura ediler. Millet de bir bir şey bilmey edi, Meclis azaları da bir şey bilmey edi. Ve onıñ içün bizim içün esas maqsat milletni qorçalamaq ve milletke bir zarar kelmesin dep areketler yapmaq içün areketler yapmaq kerek edi. Ve elbette Mındaki olğan insanlar, işte, ükümetten añlaşıp, bütün qasabalarda qorçalav bir sistemalar qurmağa başladı, nevbetliler peyda oldı, yaşlar radarlarnen bir-birinen laf etip, köylerde nasıl maşina, çetten bir maşinalar kelse, er bir-birine haber etip, öyle bir nevbetler yapmağa başladılar bütün kün. Geceleri ve niayet, işte, bütün bütün şey yerine kelip, milletimizni qorçalamağa bile Allah yardımcı oldı. O vaqıt esas aytacağım, biz bir gruppanen, balaban bir gruppanen o künleri Türkiyede edik. Ve o künleri biz endi Türkiyeden qaytacaq olğan vaqıt bizim uçaqlarnı Qırımğa qoymadılar. Biz İstanbulda avalimanında beklep oturıp, işte bir uçaq yolladılar Qırımğa. O Qırım, Qırımğa kelip, Qırımnıñ üstünden artqa qayttı. Ekinci uçağını qoymadılar. İşte biz eki-üç künden soñ tek Qırımğa kelip olduq, qayttıq ve bütün bu şeylerni biz asılında Türkiyeden televizion vastasınen bu şeylerni baqıp, anda elbette pek Qasevetlenip otura edik. Bizim yanımızda studentler çoq edi, KİPU talebeleri, TNU talebeleri, olarnıñ ana-babaları qasevette, çünki balaları evge qaytıp olamaylar. Ne ise, sağ olsun Fevzi ağa, sağ olsun TNUnıñ rektorı, işte, yañı ükümetke ricada olunıp, işte, bizim talebelerimizni artıq qaytmasına çare beriñiz degende, soñ eki uçaq Türkiye Türkiye uçaqlarını mında qoydılar, soñ biz qayttıq Qırımğa. İşte öyle, öyle şeyler de olıp keçti. Esas, işte, milletimiz bugün Vatanda tınç, muabbet, inkişaf ete, inkişaf devam ete. Bizim içün bu eñ müimi. Emin, cemaatçılıq aqqında, elbette, añlaşıldı. Mına, ya qırımtatar politikum, böyle şey, buna kelsek, mına, qırımtatar siyasetçileri arasında nasıl keyfler bar edi, Ruslan bey? Neler aqqında mına böyle kuluar aytsaq da, böyle yerlerde neler aqqında söz yürsetile edi? Ya toplaşuvlar da açıq alıp bara edi. Kerçekten de şu künleri bu Bek çoq kelecegimiz ne olacağın kimse açıqtan bilmedi. Onıñ içün Meclis toplaşuvları, mümkün aytmağa, er kün kete edi ve er kün Meclis azaları toplanıp, aqıl, fikir tanış ete edi. Mında doğru aytıldı, birinciden, bütün Qırımda şahsiy qırımtatar toplu yaşamlarda tınçlıq olması dep areketler alıp barına edi ve Bu meclis işi öyle alıp barındı ki, tınçlıq saqlanıp qaldı. Ve mümkün aytmağa, bu birinci künden, ne vaqıt endi yañı akimiyet qurulıp başladı, meclis vekilleri başladı bu akimiyetnen endi körüşmege ve kelecek aqqında laf yürsetmege, çünki birinciden qırımtatar meseleleri ögüne qoyıp, qırımtatar halqın kelecegi endi bu birinci adımdan Konstitutsiya olsun, yañı qararlar alğanda anda qırımtatar aq-uquqları saqlanğan aqqında endi laf alıp bara edi. Amma aytmaq kerek, böyle provokatsion ya da baştan kelgen haberler çoq edi. Onıñ içün bu haberler üstüne de çoq çalışmalar alıp bara edi ve halqqa añlata edi, bu doğru, bu demek doğru degil, bu vaziyetni işte böyle tınç tutmaq içün. Öyle birinci. Birinci adımlardan, mümkün aytmağa, Tatarstandan kelgen edi em prezident, em onıñ yardımcıları ve qırımtatar halqınıñ vekillerinen ve ükümet vekillerinen arasında yardım etken ediler añlaşma tizmege ve bu añlaşmalarnıñ neticesi bu Postanovleniye Verhovnoy Rady Krıma olğan edi. Anda bek çoq, mümkün aytmağa 99%, Meclis adından Meclis reisi bergen qararlar bu postanovleniyege kirsetilgen edi. Tevsiyeler. Tevsiyeler. Bu on birinci martta çıqqan edi. Birinciden bu, mına, oqumağa mümkün, Meclisniñ Meclisniñ teklifleri, Pridание krımskotatarskому языку статуса официального языка наравне с русским и украинским языками. Mına bu Постановление о гарантиях восстановления прав крымскотатарского народа и его интеграции в крымское сообщество. Mında da bar şu tevsiye, Pridание крымскотатарского языка статуса официального языка наравне с русскими и украинскими языками. Şimçik, men mümkünmi, biz, biz bir-birimizge keder etmeyik, laf eteyik, işte, mında, mında sıra-sıra olmasın. Siz sorağan içün, elbette, mecliste fikirler çeşit türlü edi. Amma lâkin farqlı, böyle dep aytayım. Amma reyge qoyğanda, napayıq bu zamanda, işte, böyle zamanda ne eteyik biz? Çünki millet qaynay, millet soray, ne yapmaq? Ortalıq, işte, añlaşıldı, azirlenen referendumge ne etecemiz dep, işte, ortağa qoyğan sual çoqusı, işte, bir, men bilesem, aqlımda onım, onım, yo, on bir meclis azası, işte, o vaqıtta meclis azalar qarşılıq çıqtı, qalğanları episi qol uzattılar, mıtlaqta barıp kelişmege kerek, aqıl tanışmaya kerek, nasıl adımlar yapmaya kerek, kontakt degende, işte, biz o kontaktlarda mıtlaqta ayrı insanlarnı özümiz Sayladıq aramızdan ve o insanlar barıp işte körüşe edi, Aksönovnen, Konstantinovnen, Belavinsen, o insanlar arasında men de edim. Zaur Smirnov, Çiygoz, Ahtem, olar da episi körüşe edi. Emirali ğaliba körüşe edi, Refat Çubarov özü. Şimdi o, o, böyle bir körüşkende biz bitta problemalarnı qoyıp, esas problema polisnen ve askerlernen tınçlıq olsun, tınç olsun. Qırımda bir provokatsiya olmasın. Çünki kerçekten de bazı yerlerden, nu, nasıl aytayım, kerçekten de yalanlar kele edi. Bir BTR bir toplu yaşağan yerge kirdi, anda bir şey basqı ete, anda episini qırqıza, biz şimçik bütün qırımtatarlarnı basıp keçerik. Böyle bir haberler kele edi. Ukraina pasportlarını alıp, E, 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 öyle de şey. yırtıp taşlap. Onıñ içün bizler birinciden bu tarafından ve özara Qarar alıp, işte, bazı meclis azaları regionlarğa çıqıp, işte, milletke añlatmağa. Amma kontaktlar devam ete edi ve añlaşmalar ne yapmaq ve yavaş-yavaş, işte, bizler mına Konstitutsiya aqqında Ruslan bey ayttı, Konstitutsiyanı da mıtlaqta çoqusı meclis azaları aytaylar, barıp, keri, barıp Yuqarı Şurağa faydalanıp, işte, bu böyle bir vaziyetten, işte, episi işitsinsin, çünki bu o vaqıtta bütün dünya işite edi. Özümizniñ tekliflerimizni özümiz nasıl baqamız bu Konstitutsiyanı, bizim aq-uquq problemalarını nasıl qorçalamaq, işte, milletin dep ayta, onı da açıqlamaya kerek dep, anda bir komissiya tayin etildi, aqlıñızda olsa, o komissiyanıñ azaları, olarnıñ arasında Nariman Celâl da bar edi, men reis olaraq, rehber olaraq, bağışlañız, o komissiyanı biz işlettik ve özümizniñ fikirlerimizni azırledik. Amma çıqıp olamadıq, çünki baracamızmı, barmaycamızmı bir insannen bağlı edi, Refat Çubarovnen, o bile de qararnı almadı, onıñ içün biz Meclis adından barıp, işte, özümizniñ isteklerimizni açıqlamadıq. Ondan da ğayrı, icraiy işler organları, ispolnitelnıy strukturalarda añlaşmalar, misal, biz kelişken dayın oldıq, Belogorskiy, nu, Qarasuvbazarskiy bağışlañız da, Bağçasaray ve İslâm Terek rayonlarına mıtlaq qırımtatarlar başlıq olsun. Biz, aydıñız, dördüncinden, aydı dördüncini baqayıq de. Nazirliklerde muavinler, nazirlik özü de nazirlerini baqıp çıqtıq. Yuqarı Şurada mıtlaq da ayttılar, bir bir vitse-spiker, ekinci komissiyanıñ, komitetniñ reisi qırımtatar olsun, başqa bir teklifler, Minyust, prokuratura ilâhre biz mıtlaq da çoq kelişmeler oldı bizde, kelişken problemalar üstünde biz çalıştıq. Ve prezident, Tatarstan prezidenti bu kelgende, endi Ayder bey aytsın, çünki geceler, gece kelgende üçünci kere, o bir eki kere kelgen edi, onıñ da esas bir istegi bar edi, qan tökülmesin. Ebet, Tatarstan prezidenti. Soñ gece kelgende, Ayder bey devam et sen. Rustam Minnihanov onuncı, onuncı mart künü, işte bundan evel böyle bir körüşmeler olğan edi Meclis reisinen, ükümet yolbaşçılarınen. Atta martnıñ beşinde ğaliba, e? O evelden kelgen edi, amma martnıñ onunda gecesi, gecesi saat on ekilerde Tatarstandan kelip, bu qararnı Yuqarı Şura, bu Avtonomnıy Respublika Krım o vaqıt, bu qararnı alsın dep, Meclis tarafından tekliflerni yardım etip, azırlamağa yardım etip, işte o tekliflerni Yuqarı Şurağa alıp ketip, qararnı almağa bir yol kösterdi. Bizim Mecliske de bayağı teklifler yapqan edi Tatarstan prezidenti, işte, doğru tüşüniñiz, areketleriñizni doğrulatıñız, yahşı tüşüniñiz, milletiñizni qorçalañız, milletiñizni tüşüniñiz, dep bayağı nasiatlar etken edi Rustam Minnihanov ve birinci prezident Mintimin Şaymiyev, o da öyle tekliflernen çıqqan edi. Esas birinci milletimizni tüşüniñiz ve milletimizni, milletniñ kelecegini tüşüniñiz dep, olar bizge bir yardımcı oldılar o vaqıt. Ve niayet, işte on birinci martta bu qarar çıqtı. Qarar çıqtı ve bütün bizim teklifler, tekliflerimiz o qarar içinde bar. Esas işte bir tek kvota meselesinde azçıq farqlı, bizim teklifimiz 30% olsa, Yuqarı Şuranıñ qararında 20%. Amma anda daa muzakereler etmek mümkün edi ve 20% da bizim millet içün bayağıdır, menimce. Men, men bu yerde Mında daa olsa bir müim şeyler bar. qoşumça aytayım, çünki bu toplaşuvda Toplaşuvğa biz üçümiz qoşulıp bardıq, Refat Çubarov, men ve Rustam Minnihanov. Ve anda, nu, bazı şeylerni ögrenmek, işte, üstünde çalışmaq, maddelerni bir añlaşma doğrusında kelişken dayın olğandan soñ, men ve Rustam Minnihanov qaldı anda. Çünki kerçekten de kerek edi qalmağa, baqmağa, onı qarar almaq içün. Men aytayım sizge, Rustem Minnihanov, Rustam Minnihanov çıqışında çoq doğru sözler ayttı. Mına Ayder bey aytqandayın, o mıtlaqta işte saqlamaq, tınç olsun, çünki bazı, nu, örneklerni de ayttı, bazı yerlerde qan tökle edi, yapmayıq dep işte. Ve bizim milletimiz içün çoq yahşı kelişken sözler tapıp ayttı. Ve mına baqıñız, mına biz eki, mında eki vesiqa. Bir vesiqa Meclis azırledi ve Refat Çubarov kelip masağa qoydı, mına bizim tekliflerimiz. Ekinci vesiqa, bu qarar alınğan Yuqarı Şurasından. Bu qararnı alğandan soñ deputatlar maña aylanıp böyle sözler ayttı, nu, vsö, Remzi, vsü vlast vam peredali degen dayın, peredali degen dayın degil, işte bölüştik dep degen dayın. Mına kvota aqqında Ayder bey ayttı. Biz 30% soradıq predstavitelnıy organı seçimlerde, deputatlıqta. Deputat. Mında yazılğan 20% em deputatlıq, em icraiy organlarğa qoşumça. Keliñiz onı, status qırımtatar tilinde aqqında mında bar. Priznaniye Qurultaya organov natsional, priznat Meclis, priznat Qurultay. Til aqqında Ruslan bey ayttı. Amma çoq şeyler toponimika aqqında, mında da mına nas toponimika yazılğan. Vozvraşçeniye istoriçeskih toponimov Krıma, izmenennih posle deportatsiyi krımsko-tatarskogo naroda v sorok çetvertom godu. Mında yazılğan, Sodeystviye ispolzovaniyu naredu suşçestvuyuşçimi istoriçeskih toponimov Krıma, izmenennih posle deportatsiyi krımsko-tatarskogo. Bir-bir oşay vesiqalar. Ne aytmağa isteyim? Yalan Meclis bergen, Refat Çubarov bergen kâğıtında bir söz qırımtatar halq Status aqqında yoq. Avtonomiya aqqında da. Yoqtır mında. Bu vesiqada işte bunıñ üstüne tekaran çalışıp, bir saat qadar çalıştılar, bu vesiqanı çıqardılar. 90% işte bu eki vesiqa keliştiler, kelişkenler. Onı mülkün almağa edi, çalışmağa ve Devam etmege işte özümizniñ isteklerimizni. Men belesem, böyle, böyle de bir yolnen biz kittik. On birinci martta oldı ve on birinci marttan soñ bu vesiqanı qabul etkende bizler ayrı toplaştıq kene de ve kene de Minihanovnıñ çoq ürmetli insan, men onı çoq ürmet etem, kene de ayttı, Sabır, sabır, böyle vaziyette sabırlıq, sabır yeñer. Aqılnen alıp barıñız, anda-mında işte tüşünmeyip laflarnı taşlamañız, çünki vaziyet böyle bir pıtraqlı, er şey kontrolde tuta. Er kes añlay milletniñ vaziyetini ve sizge kimse qarşılıq, kimse yaramazlıq körsetmez dep. Şunçıq sual doğa, men bilesem, şunçıq sual berecek, neçün bu vesiqa çalışmay? Elbette. De, men öyle. Siz çoq ayttıñız, mına, Tatarstan prezidenti böyle kerçekten de ikmetli sözler ayttı, amma ne içün bu tevsiyeler amelge keçirilmedi? Ne içün öyle oldı? Nu, men böyle bir başlayım, soñ Ayderge söz bereyim. Çünki Ayder Tatarstanğa barıp, bu onıñ aqqında özü qulaqnen işitken dayın da, men öyle añladım. Aramızğa işte insanlar kirip ayttılar, keliñiz, biz sizi Putin Vladimir Vladimiroviçnen, Rusiye prezidentinen bir Aqıl, fikir tanışmız degendeyin ve Mustafağa, Mustafa Cemil, Cemilevni işte on dördünci martta ğaliba, e? Şimdiki aqılımda olmaz. Bekim, e, on dördünci martta ğaliba. Moskvağa davet etip, işte anda telefondan laf ettiler. Ne laf oldı ve nege keliştiler, endi men bilsem, Ayder, sen tekaran añlatsam bir. Mümkün olsa. Elbette. Mustafağa o körüşüvden soñ bayağı özü de añlattı, amma anda olğan Tatarstannıñ birinci prezidenti Mintemir Şaripoviç, o da iştirak etti, onıñ tevsiyeleri oldı ve Rusiye prezidentinen bu bağnıñ asılında Mintemir Şaymiyev azırladı. Biz onen körüştik Tatarstanda, müftinen olğanda laf ettik ve o bizge bayağı şeylerni añlattı. Men de Tatarstanda biz doqsanıncı yılları aynı şeylerni keçtik, oqşağan bu vaziyetke şeylerni keçtik ve Allağa şükür, yahşı keçtik. Bugün Tatarstan sağlam bir cumhuriyet Rusiye içinde. Mustafağa bütün tekliflerni red etti ve asılında öyle muzakere etmege bile bir qapı qaldırmadı. Menimce, bu yañlış, çünki soñra, bu on dörtünci martta bu körüşüv olğandan soñ, on beşinci martta Milliy Meclisniñ toplaşuvında bir qarar alındı. Bir muracaat, Ukraina parlamentsiyasına muracaat o obespeçenii obespeçeniye prava krımskotatarskogo naroda na voleizъявление, svobodnoye voleizъявление. To est bu Ukraina parlamentine bir muracaat. Bu Rossiya prezidentinen Mustafağanıñ körüşüvinden soñ ekinci kün bile bir qarar alına Mecliste ve Ukraina parlamentasına yollanıla. Amma üç yıl keçti, ali bugün Ukraina parlamentasından biz o cevapnı alıp olamaymız. İşte üç yıl içinde bir haber, ne teber, aslında aldıqmı, siz napasız, yahşıñızmı, bile bir şey yoq. Bir cevap olmaq kerek milletke. Añlaşıldı, o vaqıt ağır vaziyet, işte, eñ azı Ukraina parlamenti bizge böyle bir cevap bermek kerek edi. Qırımnıñ statusı öyle ki, biz anda bu siziñ tilekleriñizni yapıp olamamız. Öyle doğru cevap olsa da, qırımtatar halqı qabul eter edi. Amma o cevap da yoq. Onıñ içün bir qapı qaldırmaq kerek edi ve Mustafağa Öz, özü qarar aldı o vaqıt. Mıtlaqa kelmek kerek edi Qırımğa, Qurultaynı toplap, Qurultaynıñ qararını eşitip, Meclisni toplap, muzakereler etip, bir qarar almaq kerek edi. Ve bütün, böyle bir terazede bütün nelerni baqıp, bir qararğa mıtlaqa kelmek kerek edi ve milletniñ kelecegini ögge qoymaq kerek edi. Ayder bey, mına siz ayttıñız, o bütün tekliflerni red etti. Ne içün red etti? Men bilmeyim neçün red etti, çünki men onıñ yanında yoq edim, men ondan sorap olamadım ve Men sual tek, tek, tek o, tek o Nasıl özü cevap izaatladı berdi. o, o Men şeyni? sual berdim Mustafağa, nasıl laf oldı, o maña da qısqadan ayttı, ya soñ siz neçün öyle ayttıñız? Men ayttım, işte, men siznen laf etmeycem, Siz başta özün istegen usullarnı ayttı ve men soñ Yatsenüknen aqıl tanıştım. Yatsenük ayttı, ne nado vam vstreçatsya, yezdit degendayin, i işte böyle işte oldı, dep ayttı. Ve men soñ ayttım, Mustafa ağa, Yatsenükni biz epimiz yahşı bilemiz. Yatsenük Qırımğa kele edi, qonuşa edi biznen. Esas işte problemaların Yatsenükniñ kim kimden güzel, kim kimden nasıl aytayım, reyleri çoq, Timoşenkodanmı çoq, ondan çoq, işte böyle bir özara tartışmalar edi. Böyle vaziyette, men bellesem, belkim tüşünmeye kerek edi, çünki men Şunçıq bilmeyim ne aytmağa. Aslında Yatsenük tarafından qırımtatarlarğa aytqan şeylerni biz yahşı hatırlaymız. E, biz yahşı hatırlaymız. Ve men bellesem, endi men özüm, misal, içimden nasıl adımlar yapsa, yapar edim, men bellesem, halqnıñ problemanı çezip soñ, men pravozaşçitnik dep aytacağım, başqa, şimdi özüm işlerim, soñ devam eter edim başqaça. Misal, amma bu ortağa şimdiçik milletniñ keleceği, halqnıñ keleceğin qoyulğanda, men bellesem, iç olmasa, sen bu sistemada özüñ, nasıl ayt, teşkil ettiñ mümkün etmağa, iç olmasa kelip, işte, mına böyle bir teklifler, napayıq, Meclis olsunmı, Qurultay toplaşuvı olsunmı, anda aqıl tanışma, men bellesem, mına kerek edi. A başqa bir netice, işte, bilmeyim, çeşit türlü neticeler mümkün aytmağa, amma o zamanda, işte, böyle oldı. Belki Ruslan da qoşar. Kerçekten de, o vaqıt endi tarihke qalsa da, qalsa bile, amma bu Mustafa ağamıznıñ Böyle qonuşması prezident Putinnen bek büyük, müim edi, çünki qırımtatar halqın kelecegi ve inkişafı oğa bağlı edi. Ve Mustafa ağa, birinciden, men birlesem, özüni dissident dek alıp bardı ve Halqımız, 300 biñge yaqın halqımız Qırımda yaşağan kelecegi böyle terenden, men bellesem, tüşünmedi. Çünki biz köremiz, ne qadar bizge qıyın oldımı, yengil oldımı, biz adım-adım olaraq bütün problemlerni endi ükümetniñ ögüne qoyıp, Devam-devam çezilmekte şimdi bugünki künde. Amma bu meseleler, men bellesem, daa bek tezce çeziler edi. Bir şeyge baqmadan. Amma men qaytmağa isteyim, mına bu vaqialar aqqında, mına on beşinci mart ayttıq, on altıncı mart referendum künü kene bütün Meclis böyle toplaşıp ve köylerde, şeerlerde cemaatqa ve aktivke rica bulunıp, bu referendum künü, saylav künü de öyle bek tınç keçti, bir provokatsiya olmadı. Kim ne qadar böyle istegi bile olğan olsa, bunda nasıldır qalabalıqlar çıqarmağa, ükümetnen, polisnen, digerlerinen añlaşıp, bu künleri bek tınç böyle keçti. Ve kelecekte de Añlaşmalar ükümetnen devam devam etip, bu yol tizilip kele edi ve biz bilemiz, endi biz soñ onı açıqlarıq, nasıl qararlar Qurultayğa azırlenip ve baqıldı. Bu, men bilesem, bu bütün referendumnen ve Qurultayğa bağlanğan işnen baqa edi. Menimce, daa Mustafağa bu Rusiye prezidentinen soñ körüşüv olıp keçkenden soñ, mıtlaqa Ukraina o vaqıt endi Turçinov yolbaşçı edi, onen körüşip, bir, menimce, bir sual qoymaq kerek edi. Menim 350 biñ halqım Qırımda. Şimdi Qırımnıñ statusı belli degil. Siz, Ukraina ükümeti olaraq, nasıl garantiyalar beresiñiz, siz nasıl menim milletimi qorçalacasıñız degen sualni qoymaq kerek edi. Ve o cevapnı alğandan soñ. Milletke kelip onı açıqlamaq kerek edi. Ukraina o vaqıt, elbette ki, öyle bir vaziyette edi, özüni, özüniñ devletini qorçalamağa Qırım bir bir parçası da, amma başqa regionlarında da bir ağır vaziyette edi. Elbette, o vaqıt, menimce, Turçinniñ cevabı olur edi, Biz şimdi bir şey yapıp olamaymız. İşte, o cevaplarnı alıp bir areketler yapmaq kerek edi. Bizim milletimizni kelecegini o sözlerden devam etmek kerek edi. Ne yapacağımız? Rusiye prezidentiniñ teklifleri ve Ukraina o vaqıt prezidentiniñ vazifesini becergen Turçinovnıñ sözlerini alıp, Qırımğa kelip, eñ azı işte Meclis, Meclisni toplap, işte Putin böyle dedi, Turçinov böyle dedi dep, o malümatnı berip, muzakere etmek kerek edi. Menimce, bu eñ müim bir şey o vaqıt. Ve biz çoq şeyni şimdi endi artqa qaytarıp olamacamız, ve amma çoq şeyni biz endi coydıq demek mümkün. Ve çoq şeyler, çoq şeyler, yapqan areketler aqqında bir söz bugün aytmaylar, başqaça aytalar. Şunıñ içün biz bugün toplandıq. Onıñ içün, añladıñız, ükümetnen kontaktlar başlandı ekinci, üçünci martta. Birinci künlerden. Birinci künlerden. Çünki, ve doğru, çünki bizler milletimizniñ kelecegimizni tüşünem, tüşüne, tüşüngen, tüşünmeye kerekmiz. Çünki biz anda saylandıq olar, ve pek doğru men bilesem, doğru yaptıq. Ve devam ete edik biz. Amma bir künde işte Mına bu endi kontaktlar devam eterik aqqında, soñ Remzi lafını. bey, mına nasıl kontaktlar edi aslında, mına konkret şeklinde, nasıl körüşüvler edi, nasıl añlaşmalar edi Tatarstan eyyetinden ğayrı mına? Nu, kontaktlar Sovminge barıp, Aksönovnen, Temirgaliyevnen, Sovminde de Belaventsev otura edi, Oleg Yevgeniç, olarnen bizim kelecegimiz, bizim problemalarımız aqqında, bütün problemamızı açıqladıq. Biz, özüñiz köresiz, bütün problemalar kirdi mında. Ne olacağını soñ bizim ükümette bizim temsilciligimiz ne qadar olacaq ve qaysı vazifelerde olacaq, bunı episini biz laf ete edik. Sıra-sıranen laf ete edik. Yazıp kelip, er kün mecliste soñ Rifatnen mına bile, mına bile laflar oldı. Mında keliştik biz. Şu olarnıñ arasında, olardan da ğayrı, Yuqarı Şurağa barıp, anda nasıl problemalar, ne aqqında biz laf ettik. Bütün, bütün bu yavaş-yavaş onı bir nege ketirip, soñ mecliske men olacammı, yo Zaur Smirnov ğaliba da anda çoqsa, o da, o da laf ete edi, biz haber bere edik. Böyle böyle kelişmeler oldı. Ve men ne aytmağa isteyim, Meclis azaları çoqusınen razı ediler. Olar qarşı, qarşılıq körse, çoqunlıqnen dep aytayım, bolşinstvom degendeyim. E, bar da anda bazıları, yoq, yapmaymız, amma bolşinstvom, 17, 18 rey, 19 rey, bizler çoqusınen işte reyge qoyıp, özümizniñ areketlerimizni devam ete edik. Şunçik, emiş, bir zaman kimse ruhset bermedi qonuşmağa ükümetnen. Yoq, öyle şey yoq edi. Aqlıñızda olsañız, baqıñız nasıl Aksönov çiçekler, gül çiçek alıp, Bağçasarayğa balıp, barıp, Bağçasarayskiy istoriko zapovednikte anda qırımtatar qadını qoydı direktor. Başqa vazifeler. Nu, er şeyni, men belesem, bizler bu lafnı devam eterik, çünki bir yayında er şeyni aytıp olamamız. Biz kelişken dayın mına 27 fevral ve 18 martta, şunçik bunı laf etemiz biz. Amma aytmağa ne isteyim, bir kereden, belkim sualler doğar şunçik. Belkim, nu, bazı şeylerden meraqlanır, belkim birevleri daa teren, nu, olğan vaziyetni ögrenmege isteseler, elbette, men bellesem, razı olursız, telefon açıp, telefon vastasınen ne isteyler ve soñ, soñ devam etkende, işte, bu tögerek masa dep aytayım, bilmeyim nasıl aytayım, tögerek masadır da. Olsun öyle. E, soñ o laflarnı devam eterik ve bazı şeylerni, elbette, açıqlamağa sıra kelir. Onıñ içün şunçik biz mına laf ettik, on beşinci martta, mına on altıncı martta referendum. Ruslan bey ayttı, kerçekten de esas vazifemiz edi tınç olsun, qan tökülmesin. Çünki İstey ediler mında qan tökülsin. Men çinçik añlamayım. Mına, bazı tüşünmegen insanlar, a, işte, böyle bir köterip atarlar bir kesek, saçma laflarnı, a, ne olacaq, dep. Toqtañız, mında eger de qan tökülseydi, mında o qadar bir qalabalıq çıqar edi. Baqıñız, biz qayda, qaysı ne. Birinci bizim halqımız. Ve o zamanda, o zamanda Türkiyeniñ prezidentiniñ Lafları men de şimçik hatırladım. O keçken, soñ ayttı onı, amma lâkin o, o vaziyetke çoq kelişe edi. Bir taraftan Rusiye sıñırları, bir taraftan Ukraina sıñırı, bir ekinci taraftan deñiz. Qara deñiz. Qara deñiz. Qayda halq ketecek? Eger de böyle bir qalabalıq çıqsaydı. Mına baqıñız ne ola Luganskide, DNRde, Donetskide. Onıñ içün o, o vaqıtta, men belesem, alğan qararlar çoqunluqnen pek doğru ediler. Pek doğru edi. Yazıq işte, onı biz devam etip olamadıq. Yazıq işte, bir oyunlarğa uruldıq. Çoq yazıq, işte, bizi yoldan urdular. Men belesem, eger de biz o qararlarına boysunıp, bütün areketlerimizni devam etseydik, başqaça olurdı vaziyet bugün. Kerçekten, deñişmekler bar, nu, onı biz laf eterik, amma içinden millet başqaça özüni duyar edi. Mına on sekizinci mart, misal, çıqışı. Rusiyeniñ prezidentiniñ Putinniñ çıqışı. Tamam bu şeylerni şimdi seyir etmege teklif etemiz. Bizim videomız, buyurıñız, seyir etiñiz. Krım, это уникальный сплав культур и традиций разных народов. И этим он так похож на большую Россию, где в течение веков не исчез, не растворился ни один этнос. Русские и украинцы, крымские татары и представители других народов жили и трудились рядом на, крымском, на крымской земле, сохраняя свою самобытность, традиции, язык и веру. Кстати, сегодня из 2 миллионов 200 тысяч жителей Крымского полуострова почти полтора миллиона русских, 350 тысяч украинцев, которые преимущественно считают русский язык своим родным языком, и порядка 290-300 тысяч крымских татар, значительная часть которых, как показал референдум, также ориентируется на Россию. Да, был период, когда крымским татарам, так же как и к некоторым другим народам СССР, была проявлена жестокая несправедливость. Скажу одно, от репрессий тогда пострадали многие миллионы людей разных национальностей. И прежде всего, конечно, русских людей. Крымские татары вернулись на свою землю. Считаю, что должно быть, должны быть приняты все необходимые политические, законодательные решения, которые завершат процесс реабилитации крымско-татарского народа. Решения, которые восстановят их права, доброе имя в полном объеме. Мы с уважением относимся к представителям всех национальностей, проживающих в Крыму. Это их, их общий дом, их малая родина. И будет правильно, если в Крыму, и я знаю, что крымчане это поддерживают, будет три равноправных государственных языка – русский, украинский и крымско-татарский. O qadar öyle sözler aytqandan soñ biz o sözlerni bir kimseden eşitmedik. Kerçek öyle de. Böyle yapacamız dep baqıp işte er kesniñ ögünde alıp imzaladıq qanunnı. Öyle bu kerçekten de kene de bir bizge nasıl aytayım pasıl da rusça aytqandayın baqıñız dep. Krımsko-tatarskiy narod ne doljen stat razmennoy monetoy. E, o vaqıtta da ayttı. Odin iz samıh Amma postradavşih bizi kene de alıp bardılar bir oyunğa, oyunlar ana mına baqıñız biz qaydamız kene de parçalandıq. Birevleri Ukrainada, birevleri daa da başqa Avropağa kettiler. Bir-birimizge bir kesek laflar aytamız. A ne? Ne? Vot, vot degende rusça kene de keçem. Mına, baqarıq, eger de bu yayınlarnı devam etsek, soñ daa da körünür, nasıl qararlar, nasıl adımlar yapıla edi, Qurultay qararları olarnıñ. Özüñiz körersiz, sayğılı cemaat, halqımız işte nasıl vaziyette. Amma mına on sekizinci martqace İnanmañız kimsege. Mıtlaqta kontaktlar oldı, körüşmeler oldı. Episilernen körüşe edik. Polis olsun, asker olsun, ükümet adamlar olsun, deputatlar olsun, er yerge biz kelişip, mında tınç olsun, milletni saqlamaq, milletni qorçalamaq doğrusında bütün areketlerni biz ögrene edik ve onı yapa edik beraber. Kerçek aytayım sizge. Onı, o yalan tügül. Amma şunçıq kene de tekrarlap aytmağa isteyim, a, birinci künlerden başqaça edi. Yoq, böyle edi. Birinci künlerden böyle edi ve ale da bugün biz devam, devam etemiz birinci alğan qararlarnen, olarğa boysunıp devam etemiz. İnşallah işte, baqarıq işte, Daa vaqıt da bar, vaqıt, to est, daa problemalar bar, olarnı çezmege kerek olur. İnşallah, baqarıq ne olacaq. Bizim, bizim temsilcilerimiz ya da Mecliste çalışqan insanlar ükümette çalışmağa devam ete ediler. Bir kimse işini boşatıp çıqqanı yoq edi o vaqıt. Referendum keçti, Rusiye qanunları çalışmağa başladı 18 marttan soñ. Amma devlet işlerinde çalışqan insanlar öz vazifelerini boşatmadılar, işten çıqmadılar. Men Rusiyeniñ qanunını qabul etmeyim, men bu bu reislerni qabul etmeyim degen insan çıqmadı o vaqıt. O da bir, işte Remzi ağa aytqan kontaktlarnıñ birisinden. O vaqıt bir narazılıq yoq edi. İşte adamlar çalışmağa devam ete ediler, bir problem yoq edi. Mına martnıñ on altısında referendum keçti, martnıñ on sekizi kerçekten de böyle bir tarihiy kün ve prezidentniñ çıqışını biz yahşı epimiz hatırlaymız. Ya mına Qurultay delegatları arasında bu çıqış nasıl fikirlerni doğurttı? Onı biz soñ laf eteriz. Qurultaynıñ qararı çıqtı. Qurultaynı muzakere etkende biz bu... Çünki hatırlamağa ne isteyim, soñki bu cartı zamanlar, Mogilöv zamanlarda, tekrar qaytayım, olar o qadar bizge qarşılıq körsettiler, bütün insanlarımıznı, bütün mümkün aytmağa insanlarımıznı, anda bir-eki insan qaldı, işten boşatıp, devlet işten. Bütün bizim problemamızğa aslı qulaq asmay ediler. Ne para, ne aslı diqqat. O qadar biz areketler edik, şunçek biz hatırlaymız Cartını. Şükür Allağa, soñ onıñ aqılı keldi de, o barıp vaziyetni ögrenip, bizge işte yardım etti topraq ayırılmağa. Büyük Cuma caminiñ toprağını işte. Amma nasıl areketler edi, aqlıñızda ketirñiz. Men endi, yoq, men aytmayım, anda yaramay yaşaydı, men aslında areketler aqqında aytayım. Mogilöv aqqında ne? Bu, böyle bir vaziyette biz ep er şeyni köz ögümizge almağa kerek edik, borçlu edik ve kelecegimizni ne printsipial, temel problemanı, temel degende işte halqımıznen bağlı, bütün umumen halqımıznen bağlı temel problemanı qoyıp da onı çezsek, oldı. Biz Qırımğa qayttıq, biz Vetanğa qayttıq. Biz qaytmadıq Ukrainağamı, yoq, bir, bu Qırım, bu bizim toprağımız. Prezident, Rusiye prezidenti ayttı, oni vernulis na svoyu zemlю. Ne degeni de bu? Kimse bizge aytmay, Tarasükke oşağan, vı prişeltsi v çetırnadtsatım veke, nado vam vot eto reşit, dostatçno degenden, şu anda qavğa çıqqanda o zamanda, Mustafa ağa aytı, aytmasa da öyle. E ne içün aytmaycam? Ya da Yuşçenko ne dedi? E, Yuşçenko ne aytqanı. Men aytmayım olarnıñ aqqında yaramay sözler. Deklaratsiyandan vazgeçiñiz degen Böyle bir terezige qoyğanda tüşünesiñ. Tüşünesiñ, çünki biz faydalanmağa kerek edik biz. Özümizge tartmağa kerek edik. Çünki biz, bizge yahşı baqa ediler, men aytsam, doğru baqa ediler bizge o zaman. Onıñ içün biz bu adımlarnı tüşünip, tüşünip yapmağa kerek edik. Bir kereden qarar almadıq, a, anda bir, kakiyi golubıye kaski degendeyim. Ne mında olacağını sen añlamaysıñmı degendeyim. Ana, işte öyle. Alla saqlasın, bir şey olsa edi Qırımda, kim, kim destek çıqar edi? Çünki, mana, örnekler çoq dünyada. Baqıñız, Siriyada million, bir milliondan ziyade insan öldi. Kim olarğa yardım etti, kim destek etti? Birisi. İşte bir avuç, 300 biñ qırım, qırımtatar halqı, esas musulman, kimge kerek? Avropasına kerekmi, Amerikasına kerekmi, ya da Kitayına kerekmi? Bir kimsege kerekmey. Onıñ içün yahşı, bütün, bütün meselelerni yahşı tüşünip, soñ qarar bermek kerek. Eñ esas, bugün bizde tınç, muabbet yaşaymız, milletimiz, balaca, balalar bağçağa bara, mektepke bara, oquy, teatrlarımız çalışa, televizion olsun, er şey çalışa, Allağa şükür. Onda cenk, öyle şeyler yoq. Alla saqlasın. Mına üç yıl keçken soñ, men bellesem, endi epimiz, epimiz, bütün bizim vatandaşlarımız tamam böyle tüşüne. Ruslan bey, siz ne tüşünesiz bu aqta? Bütün aytıp keçilgen şeyler, ebet, pek doğru aytıp keçtik. Eñ öyle maqsatımızğa biz o vaqıt yetken edik, tınçlıq saqlandı ve kelecekte kene halqnı tüşünip, halqnıñ inkişafını tüşünip adımlar etildi. Men berlesem, bu adımlar aqqında bizden kelecek yayınlarda laf alıp bararıq, amma men Remzi ağadan bir şey hatırladım. O zaman, endi on sekizinci mart keçken soñ, Mecliske bir teklif kelgen edi. Biz bile edik, endi Ukaz Prezidenti o reabilitatsiya prav azırlenip başlanğan edi. Bizge teklif kelgen edi, siz de bu gruppağa qoşulunıñ. Ve o vaqıt Meclisniñ reisi tabartan bu qabul etilmegen edi, bu teklifler, ve Meclis tarafından o gruppağa bir insan qoşulmağan edi. Bu ukaz çıqqan soñ, ebet, tilki soñ subet başlandı. Anda öyle böyle, belkim böyle yazğan olsaq, daa bek doğru olar olıp çıqar edi, faydası çoqça olar edi. Amma o vaqıt qol uzatılğanda bu Meclis tabadan bu qolğa kimse qol uzatıp ve ukaz üstünden bizler çalışmağan edik. Ya çalışsa O vaqıt prezidentniñ teklifi bar edi Mustafağa, o dey, siz Mentemir Şaripoviçnen oturıñız, bütün teklifleriñizni yazıñız, men Soçiden kelgenden soñ, o vaqıt Soçide edi, men Soçiden qaytqandan soñ körüşermiz ve bütün meselelerni çezermiz. İşte, öyle bir dialog qapısını Rusiye prezidenti açqan edi. Amma oğa baqmadan, ondan soñ kene bir daa bir böyle teklif kelgen edi, kelin ukaz üstüne de beraberlikte çalışayıq dep. Bar edi, bar edi. Bar edi, o da, o da olmadı. Baqıñız, o qadar, o qadar tekliflerni begenmezsiñ, dep ayttı. No, şimdi aytaca edim onı. Begenmezsiñ. Yazıñız, alıñız. Ne isteysiz, yazıñız. Öyle daa ne kerek? O qadar imkânlar, e? Nasıl da añlatmaya kerek? Ve baqıñız, sayğılı cemaat, Leviza hanım, Tatarstan ve Çeçenistannı alayıq. Eki subyekt aytqanda, eki respublika, çoqusı musulmanlar anda yaşaylar. Eki yoldan kittiler olar. Tatarstan ne yaptı? Añlaşıp, aqılnen areketler, kerçekten de bu Tatarstannıñ zor anda, zorluqlar çoq edi ve şunçik yollarnı tapıp, şunçik degil, yollarnı tapıp inkişaf olıp ve mına bugün zemaniy zamanda o beş subyektlerge arasında kire. Eñ inkişaf etken üçünci yerni ala. Amma cenk olmadı, saqladı. Çeçenistannı alayıq, cenk oldı. 300 biñden çoq insan vefat etti. Anda da, anda da urdılar, yıqtılar. Kene de qaytıp añladı, eger de añlaşmasaq, yahşılıqnen bir kelişmesek, bir şey olmaycaq. Çünki eki, eki respublika Örnek tabi. Örnek olaraq. Bizge örnek edi. Ne onı, onı biz, biz epimiz kördik. Da ne kerek edi bizge? Ne, nasıl yollarnen kerek edi? Sen baqma, baq, Kiyevde o zamanda ne ola edi? Adamlarnı öldüre ediler, ata ediler. Kim öldüre, kim, kimse bir şey bilmey. Kelecegi ne olacaq? Qırımdan eki-üç insan da, de dört insan ğaliba vefat etti. Biz şunçı kelecemiz Qırımğa, biz şunçı basıp etecek. Bunda ne olacaq, ne olacağını kimse tüşünmedimi? Eger de andan kelseydi, mından kel, ne olacaq bunda? Kim birinci olaraq bu, nu, kimge tiydirecekler birinci olaraq? Kene de qırımtatar milletke tiydirecek. Biz olacamız mında. Qurban. Qurban olacaq. Qurban. Qurban Ha, qurban olmasaq bir şey. Toqtañız, qurban olmaya mümkün. Amma lâkin ne körecek milletimiz? Onı da tekaran bir tüşünmeye kerek. Kene de bizi çetke alacaqlar, idite von tam, degende. Aslında men sizge aytayım da, eger de bir ükümet Bir ükümetnen cenk etse, bu başlay baqmağa sıñırlarnı ve kim anda yaşay. Olsun Amerika, olsun Germaniya, olsun başqa bir, olsun eñ esas demokratik bir ükümet olsun, o başqay tüşüne ne alacağını. Ve İfaq milletleri. işanmağan, inanmağan milletlerge tekrar çetke ala onı, o, o mecbur ola yapmağa. Ne olacaq edi bizim keleceğimiz? Onı da vot, onı da köz ögümizne almaya kerek. Men belkim şimçik ziyade bir aqıllı şeyler aytam, amma bu zamanda. İç olmasa, eger de saña qıyın bu qararnı almağa, mesüliyetli qarar kerçek da, çünki o soñ bütün ömür sen aylanıp baqacañ da kimni taşla ortağa. Baqsın özü millet, milletniñ temsil organı baqsın. Yapma öyle şeylerni. A şınçıq bu öyle ayttı, böyle ayttı. Niçün? Biz bilemiz, nasıl laflar anda aytıldı. Açıqlamağa endi er şeyni belki biz istem, amma lâkin ot bazı şeylerni açıqladıq, baqıñız. Ne olacaq edi ve a şınçıq biz areket etemiz. Ve baqıñız, o zamanda yapqan referendumdan soñ biz keçermiz belkim, andan bir kesek pısur laflar eşitemiz biz. Ukrainadan. Emiş bizler özümizni doğru alıp barmadıq. Emiş bizler qolumığa, qolumızğa ne, silâ alıp bir şey yapmadıq. Soqaqlarğa kim çıqtı? Yol kenarlarına kim çıqtı? Qırımtatarlar çıqtı. Mında da qırımtatarlar çeşit türlü laflar eşitemiz. Amma 600 biñ ukrain mında yaşay Qırımda. Olar ne zaman çıqtılar? Qayda çıqtılar? Men körmedim. Şahsen men körmedim. Körgen insan olsa aytsın. Neçün olar yüksek-yüksek bir vazifeler bugünki künde alıp çalışalar ve Ukraina tarafından Ukraina yolbaşçıları olarğa bir satqın sözüni qullanmay. Yaqında bir haber oqudım, razvedka, Ukraina razvedkası dey, işte Qırımda FSBde çalışqan insanlarnıñ Ukraina vaqtında keçken soyları, ukrain vatandaşlarını, işte, sıqalar eken, aylıqlarını bermeyler eken, daa bir şey. Satqın degil. Rusiye olarğa aylıqlarını bermey eken. Ya bu nasıl şey? Añlap olamayım. A bizler ne yapamız? Qırımtatarlar öyle olsa ne yapmaq kerek? Ne içün qırımtatarlar ükümette çalışmamaq kerek eken? Men onı añlap olamayım. Ağır bir mesele o. Ne içün ağır bir sözler? İşte 600 biñ nufus qayda ya da 300 biñ nufus qayda? Ukraina olarnıñ devleti, ana vatanı. Ne içün qorçalamadılar? Men bellesem, bir insan bir er kesge bir lağaplarnı taqıp, işte bir şeyler kelişmegen sözlerni, işte sur sözler aytayım men, Aytmağa işte aqqı yoq, men bellesem. Çünki bu insannıñ işte medeniyetligini körsete. Milletniñ arasında bizler elbette areket etip halqımızğa, nasıl aytayım, hızmet etmege biz saylandıq. Bir insanğa hızmet etmege biz saylanmadıq. Öylemi? Elbet. Eger de o insan şaşmalasa, bağışlarsıñız. Menim yolum başqa, men halqnıñ, halqnıñ yollarınen yürecem, halqnen yaşaycam. Qıyın olacaq, men bilem. Maña da teklif ettiler, anda bar, davay kel, mında biz çal. Kerekmey. Amma halqnen olmaya kerek. Ve bu vaziyetni, men bellesem, işte, bugün bizge yapışqan insanlar, işte, olar bu vaziyetni ketirdi. Men bellesem, bu birinci kere böyle bir açıq laf. Men bellesem, çoq olur sualler. Belkim daa teklifler de olur, amma kerek açıqlamağa, millet bilmeye kerek. Çünki yarın bizim torunlarımız ösüp soraycaqlar bizden, a ne içün biz işitmekçe bir tarihnı kim yazay, kitapnı kim yazay? Çoqusı siyasetçiler yazalar. Anda çeşit türlü şeyler ya, ne içün böyle oldı qarbaba dep soraycaq. Onı añlatma o vaqıtta, o bekim añlamaz. Mana bugün millet añlamaya kerek. Millet, eger de biz özümizni qorçalamasaq, özümiz bir-birimizge yardım, tayanç etmesek, til, din, urf-adet, medeniyet, onı qorçalamasaq, Yañıdan tiklemesek, inkişaf etmesek, biz halq olaraq ne vaqıt olmaycamız? Biz mında başqa milletniñ arasında coyulacamız. Ve men açıq laf etem, internatsionalnıy degende, bu kerçekten de internatsionalnıy çeşit türlü tiller, halq, qırımtatar halqı aytsam, biz bu bizim topraqmız, mında bizim devletçigimiz bar edi. Ne unutmayamız? Kimse yoq bizge aytmay. Millet olaraq, halq olaraq biz mında oldıq. Ve mında bizge kimse de siz halqsız, nasıl problemni çezeyik dep. Birevi ayta, men istemeyim, a, biz sizden kişi. A ne yapasıñ mında ise? Yaşaysıñ. Yo sen yaşamağa keldiñ dülber yerde, yo sen Vatanğa qayttıñ. Vatanğa qaytsañ, problemalarnı tekrarlap, tekrarlap aytmaya kerek, o problemanı çezmek. A sen yaşaysıñ eken. Neden qullanasıñ? Avadan qullanasıñ, deñizden qullanasıñ, keyf çekesiñ şu. Yo birevni bir diñlep, bir kesek areketler etesiñ. Olmaz. Bir adamnı qorçalamaq ve halq olmaz. Amma er bir adamnı qorçalamaq içün halq añlamaya kerekmiz. Biz mındamız. Epimizni qorçalamağa çare olur. Çünki mına eñ eñ demokrasik ükümetlerde, mına Euronews diñleymiz, er kün anda çeşit türlü, nasıl aytayım, qanunğa bozuq da bir areketler, naruşeniye prav degen ola bile. Ola bile. Onı daima olacaq. Ve biz millet, böyle milletmiz, biz qayda ne olsa biz çıqaramız o problemanı, aytamız ve tekrarlap aytamız, çezmeye kerek. Bu bu areketlerni yapmañız. Mına devam tünevin laf ettiñiz açıq lafta Eskender Belâlovnıñ beyaneti. Kerçekten de mına beyanet qabul etildi, imzaladı İnkişaf ağından Prezidentniñ işte Şurasınıñ azası olaraq. Kimse kimseden saqlanmay. Amma saqlanıp da bir-birimizge qarşılıq, bir-birimizge bir bir kesek yaramazlıq yapmağa, men belesem, doğru degil. Tüşünmeye kerek. Balanı, keleceğini özüñ eger de özüni tüşünmesen, balañ öse, torun öse, millet inkişaf ete. Elbette, baqıñız, Remzi ağa doğru ayta, bizni bir kimse qorçalamacaq. O, Millet, milletniñ inandıralar olmacaq bir şeyge. Bu kerçek yañlış. OON, OBSE, Yevrosoyuz, Amerika ya da başqa bir halqara teşkilâtlarğa inanıp areket yapacaq olsaq, bu pek yañlıştır. Çünki uzaqqa barmaq kerekmey. Dünyada o qadar çoq örnek bar. Ebet. Bu örneklerge baqsaq, bu teşkilâtlar endi küçsüz, bir areket yapıp olamaylar. Donbassnı baqıñız. Ne yaptı OBSE anda? Bir şey yapıp toqtatıp oldımı? Olamadı. Suriyeni baqıñız. OON bir şey yapıp oldımı? Olıp, yapıp olamadı. Yugoslaviyada olğan vaqialarnı, Kosovoda olğan vaqialarnı baqıñız. Bir şey yapıp oldılarmı? Yapıp olamadılar. Arakan musulmanları ali bugün anda yüzlerce adamlarnı öldüreler, ne OON, ne OBSE, ne bir bir kimse bir şey yapıp olamay. Kimge biz işanacamız? Biz tek bir-birimizge, yanımızda yaşağan qonşularğa, bu Qırımda olğan farqlı milletlernen beraber qonşu munasebetini qurıp, öyle tek biz yaşap olurmız mında. Başqa türlü birisine inanıp, er bir devletniñ özüniñ bir geopolitik bir maqsatları bar. O özüniñ milletine qarşı olacaq şeylernen oğraşmacaq. Oğraşmacaq. Men qırımtatarlarğa yardım etecem dep, almanlar özüne bir zarar ketirecekmi? Yoq. Ya da Polşa, Polşa devleti özüne zarar ketirecekmi? Yoq. Aslı da Ukraina da özüne bir zarar ketirecek qırımtatarlar içün bir areket yapmacaq. Onı da millet yahşı añlamaq kerek. Biz öz özümiz özümizni qorçalap olacağımız ve bugünki olğan şaraitke baqıp qanunlar bar. Bu qanunlarğa köre biz özümizniñ areketimizni devam ete bilirmiz. Öz talaplarımıznı da açıqla bilirmiz. Problem degil. Yapmaq kerek. Amma biz bugün birisine işanıp areket yapacaq olsaq, qayergece baracamız, qayerde o sıñır, biz onı, o sıñırnı körip olamaymız. Üç yıl, üç yıl keçti, a mana olacaq, ta mana olacaq, bular kelecek de, bular kelecek, bir kimseni körip olamayıq. Millet, milletke bile bir zombirovaniye kite, Amma çoqusı endi yavaş-yavaş añlamağa başlay, ne içün böyle eken de, ne içün böyle degil, ve u sualler ortağa çıqmağa başlay. Men bellesem, bu böyle bir yaramay usulnen oğraşalar bizim diasporamız, aytayım, yalan ve qorqu. Bu pek, pek yaramay, nasıl aytayım, çünki yalan aytıp da qorquzmağa, elbette, insanlar sandıraqlaylar. Böyle de saqınalar, bekim öyle olur, bekim öyle olur. Ve ekinci bizde problem, endi özümizde aramızda caillik. Bunı İsmail Gasprinskiy 100 yıl evel aytqan edi. Diñlemeñiz. Çeşit türlü bir, nasıl aytayım, farqlı bir fikirler, laflar yürgüzeler. Dualarda, toylarda, bilmem, daa da başqa bir tedbirlerde. Ögreniñiz özüñiz. İnternet bar, kitaplar bar. Temel insanlarğa barıp aqıl tanışıñız. Bar, öyle mülkünmi aslı böyle bir, olmaycaq bir laf. Onı bir problemanı biz eger de, nasıl aytam, çezsek özümiz, o da yahşı olurdı. Ekinci, üçünci problem bar, e, biz milletmiz. A ne içün biz özara laf etmeymiz qırımtatar tilinde? Men, aramızda bir rus insan olsa ya başqa, biz rusça laf etemiz, problem yoq. Men belesem. Amma biz özara laf etkende niçündir rus tilinde basa-basa, men aytmayım rus tilini sevmeñiz, rus tilini, rus tilini daa da yahşı bilmeye kerek, mencesine, qırımtatarğa, öylemi da? Amma lâkin. Başqa tillerni de bilmek kerek. E, başqa, amma sen özüñ ana tilini neçün utanasıñ laf etmege? Mına bu da bir problem bar. Eger de biz mına bu problemanı köz ögümizge alıp, eger de bu keçsek olarnı, men belesem, ögümizde çoq parlaq şeyler olur. Ve çoq problemanı çezip, çetten baqqan milletler körecekler bizni. A şimdicik ne yapamız biz? A o böyle ayttı, bu böyle, olar öz-özüni aşarlar, misal. Ve bu bütün yapqan işlerimizni körsetmege kerek. Epimiz qoşulıp, çetten turıp, aralıq qaldırdıq. Bu aralıq, aralıq bar ve aralıq bizge çare bere laf etmege, kelişmege, qorçalamağa. Olmasa, kim olacamız biz? Qayda qaçacamız, qayda baracamız? Bu şey de bar. Onı er vaqıt, bir zaman unutmağa kerekmey. Sen, belkim, zenginsiñ, ya sen, belkim, küçlüsiñ, belkim, daa da bir şeysiñ. Amma Sen özüne işansañ, tek özüni ortağa taşlamaysıñ da, sen milletni de taşlaysıñ. Ya tüşün milletniñ kelecegi ne olacaq? Men de yahşı yaşamağa isteyim. Men belkim Amerikağa barıp, anda yahşı yaşardım, amma men barmadım. Men yahşı yaşağan yerden, yoq, bizler belkim, men tek men özüm aytmayım, yahşı yaşağan yerden qayttım Vetanğa. Kötek aşadım mında. E, ayağım, ayağımı, başımı yardılar. Ev qurdım. Çoq zorluqlardan keçtik, millet keçti çoq zor, ale de biz zorluqlardan keçemiz. Ve mında yaşamağa tırışam, çünki bizim milletimiz mında, ve bizim Vetanımız mında. Ve unutmamaq kerek, tarihımızda öyle endi vaqialar oldı, ne qadar Qırımnı terk etken insanlar ale bugün öyle de qaytıp kelmedi. Diasporadaki olğan sayılarımızğa baqsaq, Türkiyede deyler ya üç million, beş million nüfusı bar qırımtatarlar, Qan olar Qırımda qaytmadılar. Romaniyağa baqıñız, 35, 40 biñ tatarlar yaşay, qırımtatarlar, olar qaytmadı. Ale de 600, 600 yıl evelsi Litvaniya, Poloniyağa ketken, Aqrusiyağa ketken insanlar ale de anda musulman olaraq qaldılar, potomki, Polskiy, litovskiy, litovskiy, tatarı olıp qaldılar. Ve Qırımnı terk etken insan, o añlasın ki, Qaytmağa çaresi pek az olur, ya da aslında endi Vatanğa qaytmaz. İşte onı millet unutmasın. Eki insan rametli şimdiki, Yunus Kandımov ve Cengiz Tağcı. Yunus Kandımov musafirlerge barğanda Londonğa onnen laf ete edi, Amma siz qaraman insansız, Cengiz ağa, öyle bir kitaplar yazasız Qırım aqqında. O, tüşünip işte ayttı, Yoq, qaraman siz. Siz Qırımda yaşaysız, siz Qırımğa qayttıñız, siz Vetanda yaşaysız. Ana, siz qaramansız. Ana, aytqan sözleri. Bu hayat. Aqıllı insanlar öyle bir laflar ayttı. İnşallah, kerçekten de bizim kelecegimiz, bizim parlaq kelecegimiz tek bizim Vatanımızda, Qırımda olacaq. Biz mıtlaqa bizim muzakeremizni daa devam etermiz. Bugün studiyamızğa kelip, bizim suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Kerçekten de, men bilesem, açıq subet oldı ve vatandaşlarımız ondan muhtac edi. Çoq sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, Açıqlav programması ise soñuna kele. Kelecek efirlerge qadar körüşmek üzre. Sağlıqnen qalıñız.